Buen día. ¿Se escucha bien atrás? Bueno, yo voy a hablar, voy a hacer que entiendan la patología del bruxismo, que es una patología, es un síntoma apasionante. Como dijo Sandra, muchas personas hoy en día realmente lo sufren porque es algo que uno sufre. Y para poder entender este síntoma les voy a dar una explicación de la neurofisiología que está asociada al síntoma. Es para poder entender la raíz de todos estos cabos de lo que sucede. El bruxismo es, míreme a mí, que yo lo voy a explicar, después si quieren lo miran o lo piden. El bruxismo es el cambio, es la mutación de un suceso cuyo origen en el pasado, este suceso, es desconocido para la persona que lo sufre. Y este suceso es el estado inicial funcional de la patología que se transforma y prolonga, que esta es una de las claves, a través de otro estado que es estructural y que es conocido para la persona que lo sufre, que es el síntoma, que es el bruxismo. Coloquialmente el bruxismo es apretar los dientes. Uno puede apretar los dientes de noche y puede apretar los dientes de día. Yo les voy a explicar en esta presentación, para que le puedan entender, el bruxismo de noche, el apretar los dientes de noche. Son programas cerebrales, como si fuesen los programas de una computadora, que se descargan a la noche cuando dormimos, cuando la computadora está apagada. Que estos programas se instalan de manera no azarosa, tienen una causa para su aparición. Y por lo tanto, para desactivar la causa, ¿qué hay que hacer? Hay que buscarla y hay que encontrarla. ¿Qué cosa no es? No es algo ni místico, ni es algo esotérico por una brujería, ni es un karma porque uno hizo algo mal en otra vida, ni es un merecimiento, ni es una maldición que alguien le hizo. ¿Qué tiene el bruxismo? Tiene una causa, que es personal la causa, y difiere esta causa en cada una de las personas que sufre este síntoma. Y me pareció algo muy bueno hacer una analogía con el mundo vegetal para explicar la causa y el síntoma, como si la causa fuese como una semilla que está por debajo de la tierra, que es invisible, que uno no ve, y que por sus transformaciones sutiles e intrínsecas, esta semilla crece en algo visible y observable, que es el tallo, que es la planta, que es el síntoma. La causa es lo que no se ve, lo que es invisible, lo que está debajo de la tierra, y el síntoma es lo que se ve. La causa sería como la punta del ovillo del síntoma, que es la madeja enmarañada de esta punta de ovillo. Y entre ambos, entre el síntoma y la causa, hay un encadenamiento. Y también tienen un lazo de dependencia. Y la relación entre ambos es vaga y difusa, entre el síntoma y la causa, en la comprensión y también en la vinculación. Y aquí tenemos los dos hemisferios cerebrales, unidos por el cuerpo calloso, que actúa como un superconductor, este cuerpo calloso, permitiendo el rápido acceso de los dos hemisferios cerebrales a la información obtenida, tanto por un hemisferio cerebral como por el otro hemisferio cerebral. Y el sistema natural, fisiológico, de cómo se procesa una información. El cerebro es como una procesadora de información.
Cuando sucede un hecho, un suceso, uno vive una experiencia y la persona tiene la capacidad para poder procesar la experiencia, esta experiencia se procesa en el hemisferio derecho y queda almacenada en el hemisferio izquierdo de manera funcional. ¿Funcional qué quiere decir? Funcional quiere decir que funciona bien, que no provoca síntomas. Y que cada vez que uno recuerda aquel suceso no molesta. No hay ni sensaciones físicas, ni pensamientos intrusivos que a uno lo invaden asociado a aquello. Y aquel recuerdo es rutinario. Cada vez que uno lo recuerda, aquel recuerdo cambia, muta, es un recuerdo vivo. Lo que sucedió hace un tiempo, cuando lo recordamos hoy, lo recordamos de una manera distinta. Pero cuando la capacidad de una persona para procesar una experiencia es rebasada, uno no lo puede procesar, aquel suceso queda guardado de manera disfuncional. ¿Disfuncional qué quiere decir? Que funciona mal. Y que cada vez que uno lo recuerda molesta. Hay sensaciones físicas y pensamientos intrusivos sobre aquello que a uno le invaden. Y siempre es una novedad. Cuando uno lo recuerda, uno se siente como si recién, que es la clave, se enterara que aquello acaba de ocurrir. Pero como molesta recordarlo, y como un sistema protector para disminuir la conciencia de lo que sucedió, uno no lo recuerda, uno lo olvida. Queda guardado aquel recuerdo como si fuese un archivo oculto, en un estado latente pero invisible, en una memoria que es de difícil acceso y resolución. ¿Con qué? Con todo el repertorio de respuestas de lo que sucedió. ¿Qué cosas? Emociones, pensamientos y sensaciones corporales. Las emociones y los pensamientos cambian con el tiempo, se resignifican. La emoción y el pensamiento que tuvimos en aquel momento es distinta a la que tenemos ahora, a pesar de que el trauma quede almacenado. Pero las sensaciones corporales, que esta es la gran clave, permanecen inmutables en su estado original, exactamente igual a como sucedieron. Y estas sensaciones corporales, ante claves muy sutiles, se descargan en el cuerpo. Y estas sensaciones corporales se transforman y prolongan a través del síntoma. Y escuchen bien, quedan ocultas entonces por el síntoma, quedan disfrazadas por el síntoma. Recuerden la definición, es el estado inicial funcional que se transforma y prolonga a través de otro estado orgánico estructural, que es la patología. ¿Por qué va a la boca? Puede ser por un tropismo, puede ser por una biodisponibilidad. No lo sé. Siguiente. Acá están los dos hemisferios cerebrales con las áreas equivalentes para cumplir una determinada función. Cuando hay un bloqueo de la información, los hemisferios cerebrales se salen de sincronía. Entonces tenemos que comprender de dónde viene este síntoma para poder ayudar a nuestro paciente. Y llegamos al concepto, creado por el doctor y la doctora Solvay, de la escena fundante, que explica, la escena fundante, el síntoma o la situación de la cual partimos. Es una escena única, concreta y real. Y recuerden, síntoma y causa. Encadenamiento tienen un lazo de dependencia, que es vaga y difusa la comprensión. Acá lo comprendemos porque tenemos la escena fundante que nos va a explicar. Y tiene una vinculación
el síntoma y la causa, que son las sensaciones físicas, con una particularidad en esta patología, que las sensaciones corporales, recuerden, están ocultas por el síntoma. Por eso nosotros tenemos que tomar las sensaciones corporales que estaban ocultas por el síntoma para encontrar la causa. Sería un grave error tomar el síntoma que es apretar la boca, porque tomando el síntoma encontraríamos la primera vez que la persona apretó la boca, la primera vez que la persona tuvo el síntoma. Pero el síntoma es la causa provoca el síntoma no provoca la causa. Siguiente. Entonces vamos a ver hasta ahora nuestro cuadro de situación. Es una patología que se da de noche cuando la persona duerme. Y nosotros tenemos al paciente frente a nosotros. La causa que está oculta, la causa no la conocemos. Está en aquella memoria de difícil acceso y resolución. Las sensaciones corporales tampoco las tenemos porque están ocultas por el síntoma. ¿Qué es lo que tenemos? El síntoma, el apretar la boca. Entonces vamos a utilizar nuestro síntoma. Le vamos a pedir al paciente que está frente a nosotros que apriete la boca hasta encontrar las sensaciones corporales que tiene al despertar por la mañana. Las personas las conocen porque se levantan con la boca apretada. De esa manera estamos activando el programa cerebral del bruxismo y el síntoma. ¿Qué hacemos después? Que lo vuelva a hacer, pero que tenga el deseo de apretar la boca, muchas y muchas ganas de apretar la boca. Y que vuelva a apretar la boca. De esta manera reforzamos el programa cerebral del bruxismo activo con el síntoma. Y luego, como tercer paso, le volvemos a pedir que tenga muchas ganas de apretar la boca, que tenga el deseo de apretar la boca, pero que sea imperioso e irrefrenable el deseo de apretar la boca. Y la gran clave es, sin apretar la boca, que nos diga qué sensaciones corporales tiene ante la imposibilidad de cumplir el deseo de apretar la boca. Y ahí van a aparecer las sensaciones corporales que al paciente tenga. Voy a abrir un pequeño paréntesis. ¿Qué hicimos acá? Activamos el programa cerebral. Desactivamos el síntoma porque no apretó la boca. Y ahí aparecen esas sensaciones corporales. Recuerden, síntoma-causa, la vinculación que son las sensaciones corporales. Las sensaciones corporales que aparezcan van a ser los datos, que los vamos a poner en un sistema buscador cerebral, como si fuese un Google, con una consigna verbal. Acá puse un ejemplo, sistema cardíaco, respiratorio y muscular. Con una consigna verbal, que es el floatback, que con esas sensaciones físicas vaya bien para atrás en el tiempo en su vida, hasta la vez más antigua donde haya sentido esas mismas sensaciones en el cuerpo. Y sin descartar nada que le aparezca, va a aparecerle una escena, única, concreta y real. Que es la escena fundante, que es aquel programa que había quedado guardado de manera disfuncional que no fue procesado. Hasta acá
tenemos la explicación de por qué sucede lo que nos sucede. Con la explicación no se desactiva el síntoma. Por eso, lo que hay que hacer es alguna técnica de reprocesamiento. Y la técnica de reprocesamiento es la que cada uno desea hacer para desactivar el síntoma. Para quien no lo sabe, desactivar varias veces y de manera secuencial y alternada los hemisferios cerebrales. Puede ser moviendo los ojos, tapando un ojo, tapando el otro ojo, para que la información vaya cambiando. ¿Para qué? Para que aquello que había quedado guardado de manera disfuncional y que provocaba este síntoma, ahora quede guardado de manera funcional y que funcione bien. Siguiente. Acá están los campos visuales con los ojos y los hemisferios cerebrales. Siguiente. Si uno tapa un ojo, se activa el hemisferio contralateral. Siguiente. Y tapando el otro ojo, se activa el otro hemisferio. Siguiente. Hicimos el reprocesamiento de aquella información que había quedado guardado de manera disfuncional. Entonces vamos a hacer ahora la verificación a ver si lo que hicimos estuvo bien. Entonces le preguntamos al paciente si tiene el deseo de apretar la boca o no. Si nos dice que no tiene ganas de apretar la boca, inferimos que hicimos bien nuestro trabajo. Si tiene ganas de apretar la boca, trabajamos bien una escena, pero que no corresponde con el síntoma. Porque hemos desactivado alguna escena. No sé para qué le va a servir, pero seguramente para algo le va a servir. Y la placa de descanso es como un paragolpes que uno le pone a un auto, que este auto de manera descontrolada acelera y choca contra una pared. ¿Qué puede suceder con la placa de descanso? Que se rompa la pared, que se rompa el paragolpes, que se rompa el auto, que se rompan los dientes o que se rompa la placa de descanso. Si se rompe la placa de descanso no pasa nada. Pues si se rompe la placa de descanso seguramente los dientes van a estar mordiendo bastante. La placa de descanso para el paciente, ¿qué es? Es como un sistema protector. El paciente está seguro que teniendo la placa de descanso ya va a tener sus dientes protegidos de aquel momento donde los mantuvo durante tanto tiempo apretados y se los empezó a lastimar. Por eso, lo que hay que hacer es sacar la placa de descanso. Manteniendo la placa de descanso sería como dejarle las muletas a una persona que ya está recuperada de sus rodillas, a un chico que ya sabe andar en bicicleta y mantenerle las rueditas de los costados. Por eso le vamos a preguntar si cree que puede dormir sin la placa o no. Si cree que puede dormir sin la placa, todo bien. Si cree que no puede dormir con la placa, vamos a tener que hacer algún reprocesamiento. ¿Sobre qué? ¿Sobre qué sensaciones corporales tiene ante la idea de dormir sin la placa? Si aparecen sensaciones corporales neutras o positivas, nuestro trabajo ha sido un éxito. Y si tiene sensaciones corporales neutras, negativas, depende qué sensaciones corporales tenga, uno va a tener que hacer un reprocesamiento in situ de esas sensaciones corporales, o puede llegar a darse alguna reacción de alarma y quizás tenga que trabajar con una escena fundante correspondiente a esas sensaciones corporales que se descarguen. Quedaba decirles, también uno puede preguntarle al paciente
que piense en apretar la boca y sin apretar la boca a ver qué sensaciones corporales le aparecen. Si le siguen apareciendo aquellas sensaciones físicas que le habían aparecido al principio en el tratamiento, cuando nosotros le dijimos que tenga ganas de apretar la boca y sin apretar la boca, le aparecían sensaciones corporales. Si le aparecen las mismas sensaciones físicas, el trabajo también está mal hecho. Seguramente hemos desactivado una escena que no correspondía con el síntoma. Siguiente. Gracias.